Ki khon ka Raij Jowai hapoh i yakhmat u Dolloi u Pator u Langdoh, ki sangot wa ki wasan, ynne ka sngi da pyndep ki ya ka kbai Mooknor ha i thaw wa em ki Mooknor ha Iawmusiang Jowai, heiwa kani ka kbai Mooknor toh yow e wyrta chula cha ki paidbah hakhmat ka yaw ka syiem wa ka lehniam Behdieñkhlam yong ka Raij Jowai da sdang ko ynne ka sngi. Mar ya poi hakhmat ki Mooknor, u Dolloi ki Elaka Jowai u Puramon Kynjing da pyndep u ya ka ngooh ka dem wei bood sa ka kbai Mooknor deiwa ya yeiñ ki hajrong ki Mooknor. U Dolloi da khana wa kani ka kbai Mooknor ynne ka sngi em ko ar bynta, kawi toh i pynbna wa ym chah de ya ki chieñ wa nabar u pynpoi hapoh ka Raij Jowai, iwa ar yow e ngooh e dem ya ka Blai Yaw yow nang kyrkhu kyrdoh ko ya kiwa khih wa kamai kajih ha ka, kamwa ka toh ka Blai Yaw wa em ya ka niam ka hukum. Ngait skhem u wei e ngooh e dem yong ki u man i kyrkhu yow miat yow bha i kamai kajih, ym du ya kiwa kamai kajih ha kani ka yaw tangwa ha waroh ki yaw yong ki raij wa phær ha ki elaka wa phær. Ha kani ka sngi da pynsñiaw haroh ki cha ki paidbah yow kheiñ khroo ya kawi ka sngi kam ka sngi kyrpang ka Bei Ramau hapoh ka Raij Jowai, katæ toh ha ka 14 tarik uni u bnai, ym hoi u pynemkam ya ka Bei Ramau ha kani ka sngi la dei poh khyndaw deiñ deiñ, kam chibynta u sñiawngooh ya kawa man ko kawa ri wa lum, wei pyndap pynbiang ya waroh i emkam u bru. Heini por ha Mooknor Blai Yaw, ha Iawmusiang. Dap da sñiaw kmen iwa khroo wow e ya kani ka wyrta ka chula cha waroh ki paid ki phlang wa ka niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai da sdang ka nadooh ynne ka sngi, deiwa sdang ya ka kbai Mooknor. Ka jingkbai Mooknor ynne ka sngi em ka ki ar bynta. Wa nyngkong ka bynta toh wa khana ya ki paid ki phlang wa da khang i ya itei rah chieñ, rah chiooh, rah chrooh, mut ya ki bru kiwa yap cha bar ryngkaw, wa ym ye de pynpoi ya ka chieñ ka chrooh yong ki chaini chapoh ka Raij Jowai. Kawa ar ne toh ka jing e ngooh e dem ya neibynta ka Blai Yaw, wa nang kyrkhu kyrdoh ko ya kini kiwa khih kiwa khan wa kamai kajih khmat yong ka. Ka da man kani ka Blai Yaw kawa em ka niam ka hukum. Kamtæ ngait skhem iwa ka jingngooh jingdem yong iwa nang kyrkhu, wa nang miat nang bha ka khih khan kamai kajih. Ym ymtoh du kat hapoh kini wa chong ki yaw ka syiem, hynrei wat kiwa khih wa khan ha waroh ki yaw kiwa em hapoh ki raij kiwa phær kiwa phær, hapoh ki elaka kiwa phær kiwa phær. Kawa liang ka jingngooh Blai yong ynne ka sngi toh kawa u pynsñiaw khmat ki paidbah wow pynkhroo ki ya kawi na ki sngi san sngi hapoh ka Raij Jowai, ka sngi kawa ym hoi u kreh u khih pynemkam ya khyndaw chep ka Bei Ramau. Kawa tip u sajer kitæ toh hap ka sngi hat yong 14 tarik yong kani ka tayaw yong uni u bnai, kawa i booh ka jingkyrpad ya waroh ki bru kiwa yakreh lang chirup i, wa ym hoi u pynemkam ya khyndaw yong ka Bei Ramau, wa ym hoi u poh ya deiñ, ym hoi u rep ya riang, khnang wa katæ ka jingpynkyrpang i ya ka Bei Ramau kam ka nongri nonglum nongkhat nongkyndup yong i, yow man ka ka jingsñiawngooh kawa khroo, kawa nang yoh chooh chooh i ka jingkyrkhu ha waroh ki jingemkam ha ka jingim yong i. Kitæ toh i khubor kwah u e ynne ka sngi, kitbok kitrwiang kam sdang ka Behdieñkhlam yong u snem 2006 ynne ka sngi, wa man ka jingpyndep niam kawa e jingkyrkhu ya waroh ki khon ki riot ki paid ki phlang. Khublei chiboon, chi hajar nguh. Khon ka chnong, khon ka raij. Ynne ka sngi, u yeng ka kwai, u yeng ka kyrhai, u yeng ka pynap, u yeng ka pynsñiaw. Tæ hap phi ki nongchong yaw, hap phi ki nongwan thied, ki yoh u ap, ki yoh u sñiaw ya kani ka wyrta, ya kani ka chula. Kamwa da poi por, kamwa da poi smoi, wa pyndep ya ka niam, wa pyndep ya ka rukom, hajrong ki hukum, hajrong ki adong. Tæ ym hoi de u rah chieñ napoh, nabar ryngkaw, chapoh ryngkaw. Wa da tang ka niam, da tang ka rukom hapoh ka chnong, hapoh ka raij. Ym ye phi u rah i yong ka chieñ chapoh i chnong, chapoh i thaw. Kiwa kap hukum, wa toh ki ya ka dan, wa toh ki kuna. Tæ yoh u ap, tæ yoh u sñiaw, tæ yoh u rah ya kani ka wyrta, yoh u rah ya ka chula chapoh i chnong, chapoh i thaw, hapoh ka Raij Jowai. Wa da tang ka niam, da tang ka rukom hapoh ka chnong, hapoh ka raij. Ha! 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 Ini chisien ni asen.